Om Swastiastu. Nganggo bagia atur titiang ring Ratu Ida Dané sareng sami, pinaka para angga, para juru, para pangayah Ida Betara ring Pura Dalem Tarukan, sané banget kusumayang titiang, sané banget tresnasihin titiang. Gargita manah ring sajeroning galah sané mapahayu becik, nyanggra ring sajeroning pujawalian Ida Betara ring Pura Dalem Tarukan, astungkara sampun mamargi antar. Dumugi astu, napi sané kapti ring sajeroning karya yadnya sané kaangkat rauh ring sajeroning pujawalian Ida Betara, sida sidaning don paripurna sekala kalawan niskala. Ampurayang pisan ring tepeng sakadi mangkin puniki, boya ja titiang ngwikan ring sajeroning adnyana, nglangkung ring sajeroning pamargi, ampurayang. Ngiring riki raga sareng-sareng mlajahang angga, mangda prasida iraga tatas uning ring sajeroning pamargi, katatuaning calonarang, ritatkala iraga ngaturang ayah ring wewidangan linggih Ida Betara. Riantukan ring sajeroning pamargi sané kapanggih iraga, fenomena kejadian ring tepeng sakadi mangkin puniki akéh kawéntenannyané rangda tembus, akéh kawéntenannyané biuta, terjadi hal-hal yang tidak diinginkan, watangané sengkala utawi kerauhan massal. Banyak hal-hal kejadian yang tidak kita inginkan sering terjadi ketika seni pertunjukan yang bersifat sakral punika dipentaskan ring ranah linggih Ida Betara. Napi mawinan? Mapan iraga ten telep ring sajeroning pamargi, tidak pernah mengerti dan paham akan maksud tujuan iraga beryadnya. Nika élingang dumun, mangda sampuning iraga gangsaran tindak kirang nuéka. Napi ké tetujoné plelingsir iraga memberikan sebuah simbol geguat tetamian mapan iraga maagama Hindu, maagama simbol. Wénten pura Besakih, artinyané punapi? Mangda prasida iraga nginutin pamargi Besakih, artinyané kalanduhan. Wénten pura Sila Yukti, sila genah, yukti keneh, artinyané pang ngelah raga keneh pasaja, mangda prasida iraga nudut minakadi pamargin Ida Hyang Empu Kuturan. Madué iraga pura Kahyangan Tiga, artinyané punapi? Mangda prasida raga nyikiang kayang tiga ring sajeroning buana alit kalawaning buana agung, éling kapining sangkan paraning numadi. Nika tetujuan pelingsir iraga mapica geguat. Mangkin ring Dalem Tarukan Ida mapica, kawéntenannyané iraga madué silih sinunggil unén-unén barong utawi rangda. Napi ké tujuané Ida Pragian Betara, Ida Pragian Nata, mapica geguat, mapica tetamian sané marupa barong utawi rangda? Barong, barung, bareng-bareng beriringan, pang nyidang iraga mabesikan, makedék, makenyem, salulung, sabayantaka. Barong rangda dualitas yang berbeda menjadi satu kesatuan, mangda prasida iraga nelebang ring sajeroning pamargin Sang Hyang Agama, di beneh ada pelih, di pelih ada beneh. Ning yén ka pura da delikang paningalan nah, da gambahé bok, da selep layah cara rangda goban bena yén. Yén iraga ka pura, wenang patut iraga matletek, yén nak luh, wenang patut mategul, mapusung gonjer, nak muani maudeng. Da ngortané tidong-tidong di pura, pang sing cara rangda iraga, wenang patut somya, buta lan kala, rangda durga, pang dadi ya Déwi Uma Parwati, Siwa kang kinaran. Nika simbol. Mangda prasida iraga neleb ring sajeroning pamargi, mapan barong punika sebagai media pemersatu. Dalam tatanan upakara yadnya wénten banten, bebaat anggon enten, enten nika artinyané sadar, enten intan batu mulia, supaya kita bisa menyadarkan, memuliakan diri kita untuk menjadi lebih baik. Napi mawinan banten nika ngidang mabesikan? Karena ada i semat. Yén bahasa kerenné mangkin staples, yén sing ada staples, jak semat sing ngidang mesiking banten itu. Cenik ya semat kéwala kawigunané mrasidayang ngemesik iraga banten sané katur kén Ida Batara. Ngelah iraga barong jak rangda, tujuané kénkén ngemesik désa pakraman, ngemesik minakadi iraga dados perdi sentana, mangda prasida iraga paras-paros sapanaya. Sakémaon fenomena yang terjadi, ritatkala ngelah barong jak rangda, ada calonarang kontestasi terjadi. Rangda A paling duuré, rangda B paling beténan, iraga sadeg paling teguh, terus sadeg sing ada artiné. Yén sing misi kerauhan, sing nyak luung gaé. Nah, nikilah fenomena-fenomena yang terjadi ané wenang patut kita sadari, kita pahami secara baik dan benar. Pang ten iraga meniru model ala orang Bebalang adi misi ngunying, yén dini di Banjar Tegal adi sing ada misi ngunying. Sing nyak metahap basané barong jak randha sing misi ngunying, sing misi keraon, yén misi ngunying jak keraon maragat gaé. Yén suba sakti macokcok, kéngkén banan, tetep tiap bulan mayah utang. Ampura dumun. Alon-alon iraga berpikir, mangda prasida iraga teleb ring sajeroning pamargin Sang Hyang Agama. Ritatkala wénten puja wali karya yadnya, wénten silih sinunggil pementasan calon arang, calon arang, calon bakal arang abu. Iragané makejang kal dadi calon arang, idup pasti mati. Élingang, nika kabaos calon arang, calon bakal arang abu. Calon arang bisa diartikan sebagai sebuah nama tokoh, Ni Calon Arang utawi Walu Nateng Dirah. Calon arang bisa diartikan sebagai sebuah karya sastra, kedigjayan, ilmu, kawisésan, niscaya lingga, nircaya lingga. Calon arang bisa diartikan sebagai sebuah seni pertunjukan, wénten pementasan calon arang. Satiosan Kediri Erlangga mawasta pacalonarangan. Yén maosang cerita Kediri Erlangga nika kabaos calon arang, niki kabaos calon arang jangkep. Napi mawinan? Wénten gedang rénténg, wénten sanggah cucuk, wénten pragina, wénten sekan gamel. Niki ring sajeroning margi kabaos calon arang jangkep, mapan ring sajeroning mandala, ring sajeroning sastra, ring sajeroning tantra, yantra, makasami wénten niki kabaos calon arang jangkep. Sing misi watang, Pak, kan sing pragat gaé. Dan asapunika. Niki perlu dipahami dumun, yéning tahun 40-an punika tan ada calon arang madaging watangan, élingang. Karena napi? Pragina teleb ring sajeroning pamargi, sosmed tan wénten, media hiburan tidak ada, wénten, ya, calon arangan tan madaging watangan. Nika teleb pamargin duéné, pragina duéné, karena masyarakat kurang hiburan, semprong anggon watangan ngeling naé. Élingang. Karena perkembangan-perkembangan zaman terjadi, perubahan-perubahan terus terjadi, wénten calon arang madaging watangan sebagai napi? Sebagai memperkuat pementasan tersebut ketika dipentaskan sebagai peran pendukung, bukan sebagai salah satu indikator sebagai pemeran utama, élingang. Tetapi yén iraga rereh ring sajeroning filosofi cerita wénten watangan punika sebagai salah satu dedikasi untuk mempertebal keyakinan masyarakat setempat kepada yang dipuja. Wénten watangan karena konsep pediksan, memuliakan diri untuk bisa menjadi lebih baik. Saja sing ia bani ngetohang kian ragané untuk ngebahang raga dados mayat. Bukan bahasa ngletehang utawi setiosnyané, karena niki mawasta watang-watangan, bangké-bangkéan. Dados madaging, suksema, tan madaging bukan berarti mengurangi segi pementasan punika. Niki dipahami dumun, mangda sampun iraga gangsaran tindak kirangan weka. Nah, ritatkala calon arang niki kangkat pasti akan mengundang banyak massa penonton yang akan datang untuk menonton pertunjukan tersebut. Nah, niki yang kadang-kadang iraga kecolongan tidak bisa memfilter kejadian nika terjadi. Wénten kerauhan massal. Nggih, wénten arebat atukar, wénten nak kunyah mabuk utawi setiosnyané. Semua punika kembali kepada ketegasan dan kejelasan dari prajuru pangarep pura tersebut. Niki perlu sebuah keberanian, dedikasi untuk supaya ten terjadi hal sapunika. Yéning dalam tatanan upakara yadnya wénten yang dinamakan dengan kerauhan, ritatkala wénten upakara banten puja wali, wénten kerauhan. Yén tan wénten karya yadnya puja wali, tan kerauh wastané, kerangsukan utawi kesurupan. Yéning kerauhan punika sifatnya menghadirkan linggih Ida Batara madasar bahan upakara nedun nyanjan. Kerauhan nika wénten kekalih, kerauhan déwa, kerauhan buta kala. Yéning kerauhan déwa pilah tetiga, wénten kerauhan déwa mulih nia ring susunan agung, kerauhan déwa mulih nia ring sajeroning prasanna, kerauhan déwa mulih nia ring sajeroning prarencang pepatih Ida Batara, ngambil api, ngambil keris tur setiosnyané. Kerauhan niki melewati sebuah proses ruang dan waktu. Yén sing mawinten, tan mabersih, tan malukat, belum bisa dinyatakan legalitas sebagai kerauhan napi. Élingang, pang ten ujug-ujug nyanan ada odalan kerauhan, suud kerauhan ngatur raga ané madan prayascita, durmanggala, baru sebatas itu, bén mani bén puan tiang jero. Ampura niki, titiang ngiringan. Ngiring napi miring? Karena sapunika dipahami dumun. Pang ten nyanan iraga mengatasnamakan jero, ngiring linggih Ida Batara, tapi kasayuwatannya iraga miring. Napi mawinan? Mapan legalitas iraga ten jelas. Yén ngelah mobil bisa nyopir, ngelah SIM. Karena sapunika, yén demen kerauhan, jelas legalitasnya, sampun mabersih, sampun mawinten. Di sampun mawinten, sira sané iringan, pura linggih Ida Batara sané cén sané kairingan. Yén ten wénten legalitasé, kénkén raga ngorang tu ngiring. Nika kabaos miring. Niki dipahami dumun, kerauhan déwa mulih ring Sunan Agung, alus bamban jan banggul né prasida natak baos linggih Ida Batara. Kerauhan déwa mulih ring sajeroning prasana, demen masolah ayu. Kerauhan déwa mulih ring sajeroning parencang patih Ida Batara, nyemak keris, nyemak api, Sang Hyang Jaran, Sang Hyang Dedeling utawi setiosnyané. Ketiga aspek kerauhan punika nginutin sesananing déwa, tingkah laku, polah tingkah, dan lain sebagainya punika, nika sesananing déwa, dia sadar akan dia lakukan, tetapi dia tidak bisa mengendalikan, namun tetap dalam tatanan tatwa, susila, lan upacara, etikanya jelas. Yén sampai di pura ada nak kerauhan sampai ngentungin banten. Ya, ampura puniki ngujar ala, mecah meci, napi malih ngantem. Nika sampun pastika kerauhan, mulihnya ring sajeroning buta lan kala bebainan déwa. Jeg perlu ba pacalang nyemak, siram ba ban yéh, pararem jalan ampun. Kalau itu diliarkan, itu akan membuat rered linggih Ida Batara. Oh, sing bani nak kerauh, nak ngaku Batara, nak ngaku Batara. Boya ja Batara. Nah, kalau itu diliarkan, itu akan merubah pola mindset iraga dados damuh Ida Batara, akan merusak tatanan kewibawaan Ida Batara, akan rered. Napi mawinan? Mapan iraga ten teleb ring sajeroning pamargin Sang Hyang Agama. Nika ring sajeroning pamargi kerauhan, yéning ada nak kerauhan, suar singgih bahasanya alus bamban, terjadi dalam ranah sakralisasi, kéwala ujung-ujungnya punapi? Cening, karyan i déwa sampun becik, sakéwala yén ten nira nyengker karyan i déwa, dajan umah i déwa, pan kelor, kal kekéné, to ning ranang wug, kalau sudah sampai kerauhan menyatakan, menyebutkan, meresahkan warga, kerauhan bebahin punika. Nak sing ada Batara nyelek panjak Ida Batara, mapan Tuhan Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Yén sampai ada nak kerauhan nyelek pisaga, ngawé biuta, artinyané nika kerauhan déwa mulihnya ring sajeroning bebainan, sakit psikisnya terganggu. Harus jelas dumun, yén kerangsukan unsur kesengajaan memasukkan sesuatu hal, tinting tangis kelabang sutra. Umbi baneh besi kuning, pang kéngkén, pang kebal, pang lais, pang bagus, unsur kesengajaan. Yén kesurupan bermain di tatanan psikologis kejiwaan, sing ngelah pis kesurupan. Kaliné kén tunangé kesurupan. Nika emosi jiwa bermain, sing mayah SPP uluk-uluk méméké kerauhan raga jumah, nika kesurupan. Bén mani bén puan perlu bang sok terapi, yén terus ya kéto ja uyang ampun. Élingang, pang ten sampai iraga mengatasnamakan linggih Ida Batara ngawé biuta ring sajeroning pamargi. Nika kerauhan, kerangsukan, kesurupan. Nah, mangkin wénten calonarang, wénten Ida Batara tedun napak pertiwi. Napak nika artinyané tapak dara, simbol konsep keseimbangan. Napak pertiwi artinyané tedun Ida Batara ring pertiwi, tanah taen nah. Apa yang kita tahan? Sat ripu, sat guna. Sat ripu, sat tetayi, pang nyidang dadi sat guna, pang nyidang mulih ke sat rasa. Artinya, ujung-ujungnya adalah keharmonisan, kelandukan. Nika tujuannya napak pertiwi. Gedé sesolahné muasta calonarang, alit, madya pamarginé muasta masolah alit. Alit ring sajeroning pamargin duéné muasta ngilap. Yén ngelah pis calonarang gaé. Yén madya pamargi masolah alit kanggoang pragina telung besik, sing ngelah jinah, pang tedun Ida Batara pang majalan palapalané, Ida Batara gén tedun gamelan pragat masih. Élingang. Niki yang perlu dipahami, pang sing nyanan raga ujug-ujug acara yang dilakukan besar, namun pemaknaannya raga ten ngerti. Nah, mangkin semeton sareng sami sané kawéntenan ring ajeng ampurayang. Ring sajeroning pamargi ritatkala calonarang druéné kangkat astungkara ring Dalem Tarukan sampun prasida mamargi antar, punapi antuk mangda prasida iraga nelebeng ring sajeroning pamargin Sang Hyang Agama. Niki sesuluh, wénten pamargin Ida Hyang Pubradah, wénten pamargin ni calonarang, kéngkén pamargi kiwa, kéngkén pamargi tengenan, mangda prasida iraga nelebeng ring sajeroning pamargi. Sangkaning di barong punika wénten ornamén kaca, wénten ornamén permata. Ning kal kija, kal ka pura. Menapa tolih ada cingak cening di pura? Silih sinunggil ada barong jak rangda, Kak. Men kéngkén rupan goban barong jak rangda, é? Aéng, Kak. Nelik. Yén i déwa ka pura da selep nglayanan ning nah. Yén iraga ka pura da gambah bok, é. Apa buin suba nganten magaya-gaya iraga magambah bok, rayu kén pisaga da pelih pisaga, é. Mapan i déwa yang membuka aurat tersebut untuk diberikan kesempatan kepada orang lain. Sangkaning nak luh perlu mapusung gonjer, anteng tekekang saat indria, pang sing iraga ngendah para di pura anak. Élingang, udeng simbol akasa, lelancingan simbol pertiwi, atep pertiwi kelawan akasa, mangda prasida raga jangkep tur maning tasak. Niki konsep, sangkaning di ornamen barong jak rangda punika akéh wénten kaca cerminan, masuluh ning malu, yén suba marasa bagus ajak jegég, mara ka pura. Yén nu gedeg dogén basangé, ampun ka pura, uyut pura anaknya. Kélingan, ring sajeroning pamargin iraga. Nah, Ratu, Ida Dané sareng sami, ampurayang. Ritatkala ring sajeroning pamargi calonarang puniki kaangkat, pastika ring sajeroning pamargi geng goda, geng yasa. Niki sampun yang perlu kita pahami sareng sami, napi mawinan palelingsir iraga mapica geguat tetamian. Mapica unén-unén sesolahan, barong, rangda, calonarang, drama gong, utawi setiosnyané. Nika wantah sesuluh ring sajeroning pamargi. Oleh nika mawinan iraga mangda prasida tatas uning ring sajeroning pamargin iraga maagama Hindu ring Bali. Nah, mangkin manut kadi pitakén titiang madué semeton ring sajeroning pragina duéné, mapan niki mawasta sesolahan. Solah ngaraning tingkah, tingkah ngaraning laksana, laksanan iraga dados pangayah Ida Batara, uning ring sajeroning pamargin Sang Hyang Agama. Mangda sampun iraga gangsaran tindak. Nah, mangkin ring sajeroning pamargi ritatkala acara sakralisasi, élingang pisan niki pamargi pingit. Pingit akana ring sajeroning pamargi, napi mawinan? Mapan wénten upakara banten pinaka saksi. Sira ja ritatkala karya yadnya silih sinunggil Ida Batara tedun napak pertiwi, kerauhan das raga, dan uning ring sajeroning sesuduh iraga kerauhan, kabasma pitung keturunan mati salah pati ulah pati, napi mawinan? Satu, karena ada wewidangan désa pakraman saksi sekala yang sudah kita manipulasi, kita bodohi, ngangken Betara. Yang kedua, ada upakara banten Sang Hyang Tarpeni pinaka déwané yang sudah kita caci maki, napi malih banten nika katenang. Yang ketiga, napi malih iraga melakukan kerauhan nika secara anarkis, wisaga utawi dané jero mangku, bakat antem utawi bakat kita sepelekan. Nah, ketika hal punika dilanggar, kita akan kena kutukan pitung keturunan mati salah pati ulah pati, élingang. Da ja ngaku kerauhan di pura ja raga mangawak makecuh-cuh kéto di tengah pura, kabasma ampun. Pernahkah iraga memperhatikan alit-alit duéné ngaé canang? Kedeg jén ja basang jak ibu, jak buyut, ini mau sing lah gaé pura. Sambil nanding canang lagi. Pernahkah kita memperhatikan truna-trunané ngaba canang jang di gantungan motoré, langkin ban selangkangné? Napiké nika ten kena sodsod upadrawa? Banten pinaka pragian déwa. Jani awak banten punika jak bakat jang gantung di montoré, langkin ban selangkangé, Déwa Antarpéni kadi rasa uyut napi ten? Magamel iraga ning nang nung neng nong ning pikayuné, ndang tenang iraga. Ngroko bius jang ngroko di bangkiang gamelé, Sang Hyang Iswara Déwa Prakempa marah napi ten? Ketiba sodsod upadrawa, tukang undang ten nawang SOP tukang undang, ten ngaturang laba segan, kena sodsod upadrawa ten keni Sang Hyang Siwa Nataraja. Keni. Sami wénten hukum SOP-nya, nah, sami wénten hukum sebab akibatné. Mapan di Bali punika tenget. Nah, mangkin niki kesempatan iraga sareng sami malajah angga ring sajeroning pamargi. Yén calonarang balumrah ngundang liak, mai, amah, dan lain sebagainya. Pimalih madaging punyah gedé. Nika ampun lumrah. Sejatiné liak punika nak iraga. Asal gedeg dogén basangé, sing ngelah pis liak ba raga, élingang. Ya. Asal gedeg mamirat dana, demen iraga ngujar ala tur setiosnyané setata ngawi biuta raga ba liak. Karena secara prinsip definisi liak punika ten wénten arti harfiahnya, liak linggih ing angsara, liak lenguh ing angsara, liak liat cara pandang ten wénten. Yang cara titiang sederhana, liak nika adalah sifat. Sing ada nak ngorang sirah liak, nas liak, Ibu Guk. Élingang, liak nika sifat nyén ja ngelah rasa iri ati, dengki, setata mamirat dana raga ba liak. Élingang. Niki yang perlu dipahami, yén dot malajah ané madan kawisésan, kadigjayan, kiwa kalawaning teked, nika ilmu olah kebatinan. Yos nika ring sajeroning pamargi, yéning maosang liak nika sifat. Ritatkala sifat iraga ten teleb ring sajeroning pamargin sing agama, itulah yang dinamakan dengan pamargin sifat liak. Ratu, Ida dané sareng sami ampurayang akéh titiang matur, pastika akéh kekirangannyané. Nah, ngiring mangkin riki iraga sareng-sareng malajahang angga uning ring sajeroning pamargin Sang Hyang Agama, mangda prasida raga tatas uning, tan ana wong swastia nulus, tidak ada manusia yang sempurna. Mangkin bagaimana kita berusaha untuk menyempurnakan diri iraga masuk serah ke Ida Betara. Mangkin élingang pisan, agama punika wantah tujuannya ketenangan batin, ketenangan jiwa. Yén iraga dados manusa, manu ngaranang Sang Hyang Agama, soé sesana, yén sesanan iraga dadi manusa beragama, tidak memiliki ketenangan batin, berarti iraga sing beragama to. Berarti bisa dikategorikan iraga sétan. Uyut dogén gaé. Élingang pisan. Nah, mangkin ring sajeroning pamargi, ritatkala iraga ngaturang ayah ring sajeroning sesolahan calonarang puniki kangkang. Wénten ring sajeroning pamargi kaguat simbol-simbol pinaka paneges ring sajeroning pamargi, silih sinunggil wénten tetaring kangkat, nancep taring, nancep nika nyelekang taring nika caling, artiné raga suba mangan kena ajak unyang kal ngayahang Ida Batara, lascarya tanpa pamrih. Wénten candi bentar silih sinunggil, wénten tingga, wénten prajangan, candi bentar, simbol rwa bhinéda, palas kenehné jelék dah bawa ke tengah, pang nyak besik bayu. Tingga pinaka simbol gunung giri, linggih Ida Batara. Tedun Ratu Ayu napak pertiwi, Parwati tedun dados Durga, Durga tedun dados Buta lan Kala, somya sangkaning wénten pandungan debek rangda. Somya sifat-sifat raksasa dumun, sifat-sifat Durga dumun, pang nyidang kasomya katurang wali ring linggih Ida Batara. Ki simbol makasami. Simbol pinaka paneges ring sajeroning pamargi. Nika sané prasida atur titiang ring semeton sareng sami ring para pangayah, ngiring iraga pada-pada mlajahang angga mangda sampunang sangkaning polah tingkah iraga ngawe biuta ring sajeroning pamargi, napi malih mencemarkan nama baik diri sendiri dan keluarga. Lekang atié, yén kanti iraga ada odalan puja wali di genah di pura anak, kanti iraga krauh ditu nganggoang kita karena terhipnotis dengan situasi kondisi keadaan, artiné iraga ten teleb ring sajeroning pamargi. Malih jebos, yéning ada asané dot krauhan, keneh-keneh ngragaé. Ya, Semua itu bisa dipelajari secara baik dan benar. Ngudiang iraga bisa merasa sriwing-sriwing, ngudiang iraga merasa nyelek ati, ngudiang iraga merasa mekaik, letakang bayu, tarik napasé. Kendalikan semua punika, panteskah iraga kerauhan, iraga sing ngelah SIM, lokkah iraga kerauhan, mapan dini di gumin anak, telep iraga. Yén kanti iraga lepas kendali, berarti iraga tan manusa, jelema wastané nika. Jelag nika manusa, pratingkahné beburon. Karena legalitas yang tidak kita miliki, iraga kerauhan di gumin anak. Ke semeton sareng sami sané banget kusumayang titiang. Ring sajeroning pamargi, minab sampun puput atanjakang ring sajeroning pamargi, calonarang duéné kangkat. Yén ngraosang ring sajeroning calonarang, identik permainan sekala niskala. Identik permainan kiwa kelawaning tengen. Nah, niki ring sajeroning pamargi mangda prasida iraga nelepang. Asapunika ring sajeroning pamargi sané prasida kangkat titiang, minab wénten galah ring semeton sareng sami wénten pitakén utawi setiosnyané ring nyanggel ring sajeroning pamargin duéné wénten pikobet, ngiring niki iraga sareng-sareng mlajahang angga. Eh, Pak, ngomong anggén liak, ngomong anggén ané madan niskala. Kéngkén carané nepuk kéto? Aluh, ngudiang sing. Yén dot seken melajah, yén dot seken mau menanggung risiko akan konsekuensi punika. Ngidang ngudiang ten, mapan manusa pragian déwa, manusa pragian buta, manusa pragian manusa. Bisa semua itu diwujudkan, kenapa tidak? Tetapi prosesnya, tanggung jawabnya, silakan. Tiang tan purun, yén dot nolih desti, asapuniki pamargin duéné. Yén dot nolih buta lan kala, asapuniki pamargin duéné. Yén dot nolih déwa, prosesnya asapuniki. Semua punika memerlukan sebuah proses, mapan iraga manusia yang dimuliakan, yang disempurnakan untuk bisa mencapai keharmonisan. Nika, semeton titiang sareng sami, ring sajeroning pamargi, napi undang titiang, yén ngundang liak watang ten wénten. Karena sapunika, kéwala yén ngundang liak dalam tatanan sifat, ngiring niki raga pada-pada mlajahang angga. Mapan desti liak aneluk neranjana, maka sami duén Ida Betara. Mangkin ngiring iraga sareng-sareng mlajahang angga, mangda sampun sangkaning pola tingkah iraga mencemarkan, ngreredang minakadi taksu kaprabawan Ida Betara silih sinunggil ring Dalem Tarukan. Suksesnya sebuah karya yadnya wantah kembali ring raga. Berhasil atau tidaknya kembali ring sajeroning pamargin iraga nika perlu katelebang ring sajeroning pamargi. Nika sané prasida atur titiang ring semeton sareng sami, minab wénten pitakén, ngiring durusang. Pitakén ring sajeroning pamargi, ngudiang bisa kerauhan, ngudiang raga bisa ngadang calonarang, élingang pisan. Barong punika simbol pemersatu. Élingang. Coba kletekang barong punika. Barong, bang, rong. Bang itu Brahma, rong itu ruang yang kosong. Coba kletekang Sekartaji barong, getep nika. Cara kupu-kupu, cara jantung. Nika artinya cinta kasih simbol. Nika ring sajeroning pamargi sané prasida kangkat. Nggih, wénten pitakén. Yéning nénten wénten pitakén, ngiring sareng-sareng iraga mlajahang angga ring sajeroning pamargin mapan ring sajeroning seni kangkat, seni ngaraning sedeng, yén suba iraga demen ajak makejang, pasti kalanduh kadadosnyané. Élingang pisan, ring sajeroning pamargi kangkat, saluir sananing buta kala aneluk nesti neranjana, sang sapasira ja manusa angawé biuta. Angawé uru-ara, kerauhan sing karuan tok, setata ngamasing biuta, wenang katadah antuk buta lan kala desti aneluk neranjana. Élingang. Pang sing nyanan liak gén anggon kambing hitam, buta lan kala gén kambing hitam, nyén ja demen kerauhan. Pamekasé ring Dalem Tarukan, mapi déwa, ngangken déwa, tidak menjalankan SOP yang benar, pastika kapastu. Sananing aneluk nesti neranjana buta kala nadah ring sajeroning pamarginipun kabiahparan dadosné. Yén sing percaya, buktiang raos tiang nika. Élingang, pang sing kadung-kadung nyanan iraga kerauhan, padalem mémé bapaé jumah, menanggung malu derita masyarakat banyak. Lek ati kén Ida Batara Dalem Tarukan, suécan Ida Batara raga mapi-mapi kerauhan tan uning ring sajeroning sesuduk. Élingang. Yén ngundang liak, ngadang liak saluirnyané, Wenang patut nadah ring sajeroning pamargi, ané iwang tan uning ring sajeroning pamargin Sang Hyang Agama. Nika pinunas ican titiang ring Ratu Ida Dané sareng sami, ngiring iraga sareng-sareng mlajahang angga tindih tunggal bakti ring Dalem Tarukan ring banjar puniki, mangda napi sané kapti sida mamargi rahayu rahajeng. Sira ja sané ngujar ala, ritatkala wénten calonarang kangkat. Wéh, meca, meci, ujar ala tur satiosnyané kabasma kén Déwan Siwa Nataraja duin. Nyén ja ada nak mayadnya, ngaturang banten, meca, meci, kraon, nendang banten, kabasma kén Déwan Tarpini. Élingang, inggih, ritatkala sesolah niki kangkat nyejer Ida Batara napak pertiwi, iraga tidak mengindahkan segala sesuatu hal yang ada, kabasma kén duén Dalem Tarukan. Nika pasti terjadi. Ada sebuah wacana seperti niki, oh, sing ja kéngkén, iraga suba ja kéné, dan lain sebagainya. Jangan salah, karena investasi modal karmané masih yang baik. Ketika investasi modal karmané sampun telah, pasti ampun katiba ada sesuatu pada rawa. Élingang, umur punika pasti akan terus bertambah dan masanya akan datang. Nika sané prasida atur titiang ring semeton sareng sami, menawi wénten iwang ring sajeroning pamargi, titiang lungsur geng rena sinampura pang banget pisan ngiring iraga sané punang patut nyaga ngajeng seni adat budaya Bali duéné, yéning nénten raga sira malih. Wantah wenang iraga patut nglestariang ring sajeroning pamargin linggih Ida Batara. Suksma, menawi wénten iwang ring sajeroning pamargi, titiang lungsur geng pangampura. Dumugi astu ring sajeroning jagat duéné puniki sida mamargi ngamolihang kalanduhan sekala kalawan niskala. Om Santi, Santi, Santi. Nggih, suksma Paman, sampun nanti nggih, aduh, luar biasa niki. Asané cara kuliah 3 SKS ya ini.